dake kakketgipa ong·na gita nanga. Aro iara administrator, bil gnanggipa, pagiparangde bil gnanggipaba ong·ana, bil gnanggipakoba Isol on·a. Aro T-ara teach ba teaching ba skie on·gipa, pagiparangara skie on·gipaba ong·a. Aro H-ara honorable, mande ra·ako man·giparangba ong·ana pagiparangde. Aro E-ara example, dakmesokgiparangba ong·a. Pagiparangara dakmesokgiparangba ong·a. Aro R-ara responsibility, uan dai donggiparang, nokdangna, dedrangna, songsarna, gimiknan dai donggiparang ong·a. Neng·atching pagiparangni gunko nikna gita man·a. Aro unbaksanaba anga Isolni kattako poraie gisik ra·akna gita ska. Isaia 64 pod 6-o agana, Indiba da·o, O Jehoba, na·a chingni pagipa ong·a, chinga a·se aro na·a chingni inda ong·a, aro chinga pilakan nang·ni jakni dakgimin. Ia Isolni kattarang an·ching sakantinaba, pagiparangnaba ong·a. Isol Jehobako u·iani, Isol Jehobani an·tang ong·ataniko u·iani ong·a ine an·ching nikna gita man·a. Aro unbaksanaba pagipa maikai an·tangni dedrangna ka·sachaka, uandake an·tangna kengiparangna Jehoba ka·sachaka. Gitrang number 103, pod 13-ko niode nikna gita man·gen. Aro unbaksanaba 1 Johan odhai 3 pod 1, nibo, mairong dile ka·saako pagipa an·chingna on·aha, maikai Isolni dedrang ine an·chingko minggen. Isolko, Isolna kengipa aro Isolko u·igipa pagiparangna ia kattarang aro an·ching sakantinan Isolni bang·bea patiani ong·chongmote ine anga bebe ra·a. Ia kattarangko knangenchim an·ching sakantina bang·bea patiani ong·china. Aro indake chinga dingtangmancha na·simangko mande ra·na gita namgipa, mingnamgipa, gamchatgipa gamrangko ba boksisrangko on·na gita man·jagenchim ong·oba, chinga jerangkon chingni ma·giparangni, dedrangrangni ka·saani gita chinga je chonbegipa boksisko chinga na·simangna on·engachim, iako Women's Ministry-ni dilgiparangchi on·gen, iako ka·sapae ra·chakpachina, anga pagipa dol sakantikon chakate ra·chakpachina mol·mola, iarangsan.